Bwalo lalikulu la mu mzinda wa Lilongwe lomwe limadziwikanso ndi dzina loti Lilongwe Principal Resident Magistrate Court lapereka Belo kwa ma-officials atatu omwe adagwirapo ntchito mu ma positions osiyanasiyana mu nthawi ya Dr. Lazarus Markikafe Chakwera. Ndipo anthu amenewa ndomwe akukhuzidwa maka pa milandu yonga yosagwiritsa bwino ntchito ofesi yawo popereka contract ku company ija ya mdziko la ku Britain mu mzinda wa London ya Eastern Bridge motsatira malamulo. Ndipo anthuwa amene adamangidwawa ndi nduna yakale yoona zachuma amene ndi Sosteni Gwengwe, ndunanso yakale yoona zamalimidwe Samkawale, komanso imwe adali mlembi wamkulu mu ofesi ya president ndi nduna amene ndi Colin Zamba. Ndipo atatu onsewa akuimbidwa mlandu umodzi ofanana onena kuti iwo adachita mlandu wosagwiritsa bwino ntchito ofesi yawo. Ndipo popereka Belo, Magistrate Benjamin Chulo wafotokoza kunena kuti anthuwa akuyenera apereke 2 million aliyense, komanso apereke zinthu zimene zili zolozeka zimene angakwanise kuchita trace zimene zikhale zochita worth pafupifupi 5 million aliyense, komanso chinthu china achite surrender ma document awo onse oyendera kumene ku polisi, komanso adzipita mwezi uliwonse kumakaonekera kumene ku polisi. So nkhani ya kutulutsidwa Belo anthu atatu amene dzulo apolisi adapereka mlandu umene akuwayimba lero ndi pamene tikumva zoti Belo awapasanso pano. So sizachilendo kuona kunena kuti anthu amene amangidwa nkutulutsidwanso pa Belo, koma chinthu chimene chimakhala chopereka mafunso ndi chonena kuti anthuwa akatulukano pa Belo milandu yawonso tsogolo lopitirira limakhala kuti lafotera. Ndipo mwanjira ina milandu ya anthuwa imatha mwanjira imeneyo. Komano padakali pano chimene tingakambe ndichonena kuti anthu amene amasungidwa anthu atatuwa awatulutsano padakali pano atha kumaonano mpweya wina chabe kuti adzikhala kumaonekera kumeneku mwezi uliwonse kamodzi, azipita azikapezeka kumeneku ku polisi kumene azikazionetsera okha, komanso apereke 2 million chimene ndi chikole. Ndipo posachedwapa ndi pamene bwalo likhale kuyamba kumva milandu yawo kuti kudiwo ndi olakwa kapena ndi osalakwa, kapena mlandu wakukana kapena akuvomera. Mbuyomu anthu enanso amene adamangidwa angapo adawatulutsano pa Belo, koma chabe kuti anthu amene akakamiridwa kwambiri ndi amene amagwira ntchito ku Green Belt Authority amene takupatsira ndi video mmawa uja kunena kuti ma account yawo achitidwa freeze kapena kuti kutsekera pafupifupi anthu 16 omwe akukhuzidwa ndi nkhani imene. So Samkawale amene alinso mugulu la anthu atatu amene atulutsidwa lero, iwonso mukafukufuku zionetsa kuti akukhuzidwa nawonso mu milandu imene adapalamula amenewo ma officials angapo ogwira ntchito ku Green Belt Authority GBA amene atsekeredwa ma account awo ndalama zonse zimene zili mu account imu okwana 16 ndi pafupifupi 9.2 billion Malawi kwacha zimene zikuonetsa kuti zidachita kubedwa kumene ku Green Belt Authority. So Colin Zamba monga tidakamba kale iwo akuimbidwa mlandu umene akufotokozera kuti adagwiritsa ntchito mphamvu mosayenera za ofesi yawo polemba anthu pafupifupi 300 mosatsata malamulo, pamene Sosteni Gwengwe akuganiziridwanso kuti nawonso akukhuzidwa ndi kusololedwa kwa ndalama za nkhaninkhani zimene ndi pafupifupi 200 billion. So mukaona anthu amene tikuwakambawa akukhuzidwa ndi nkhani ndi milandu ikuluikulu yonena kuti yes ndikachigeti ndithu imene adachitayo, komano leroli achitidwa grant Belo imene awatulutsa padakali pano, ndipo panopa akumva mpweya wina. So timve maganizo anu kunena kuti mukutipo bwanji pa nkhani imene, kodi mmene mukionera nkhani sizifanana ndi zimene zakhala zochitika mbuyomu kuti anthu akangopatsidwa Belo basi nkhani imakhala kuti yathera pomwepo, kapena mwina chitsogolo cha nkhani chilipobe tikhale ndi chiyembekezo chonse kuti kafukufuku ndi zina zotero zikamalizidwa kuchitidwa anthu abe akhale akupitirira kuonekera ku bwalo la milandu, ndipo ngati alolakwa tionanso akupatsidwa chigamulo, kapena tikhale ndi hope imeneyo, kapena tinene kuti basi zikuthera momwemo. Koma musayiwale pambali ponena kuti ku Malawi kuno timachita katangale monga timachitiramo, koma kuli mayiko amene amakhala serious ndi malamulo awo, ndipo onse amene amabandalama kuno ku Malawi
anakhala kuti ndi nzika za ku China bwezi lokamba kuti onsewo ndi amalemu chifukwa kuti ku China alibe chibwana chilichonse sasamala kuti iweyo udagwirapo ntchito mboma umatumikira ngati ndani koma ngati pali maumboni okwanira kuti udabapo mboma milandu yake ndi stiff punishment. Is either kukakhala moyo wako wonse kundende kapena kukuchita hangi akuphe gulu likuona popandanso kukumvera chisoni. Koma ku Malawi timasiyana amene amaba nkhuku ndi amene amapitirirabe kuseva mndende zathu za mdziko lino la Malawi pamene kundende kumeneleka kuzipita ma criminals ndithu amene akubwezeretsa chitukuko mbuyo. Koma anthu onse amene amabwezeretsa chitukuko mbuyo ndi amene tikuwaonabe akuchita survive madera mwathu ndipo chilungamo chimaponderezedwa. Inu ndine ndi amene timavutikirabe chilungamo. Koma kwa anzathu amene ali ndalama chilungamo amakwanisa kuchigula ndithu chimakanika kuyenda okha monga ena amanenera kuti chilungamo chimanika chiyende ngati madzi koma kunoko sichiyenda motero chimayenda mochiroka kamizida thumba lako likakhalolire bwino ndi chilungamo chionekera through that pocket. Koma ngati ulibe forget iwe ndine ndi amene tizisakabe chilungamo. Koma enawo chifukwa cha ndalama akhale akuyenda mamya monga akuyenderamo. So monga ndakamba kale ndimve maganizo anu kudzera mu comment section. So mu video mtsiku lero mudali ndine wanu wanthawi zonse Mike Thompson ndipo ngati mwayikonda musaiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kumakupatsirani ena mwa videos amene tikhale kumakukonzerani pano pa Sam Vita YouTube channel. Bye.